Ona ngati akhozo za sintha chuma cha dziko lino poyima makamaka pa fundo za migodi akunena kuti akufuna adzasegule migodi 10 imene aitchula ndithu kuti 10 pachuma pompo akuona kuti chuma chingazasinthe atazayambisa mafakitole m'mizindamo amene azapanga zinthu zosiyanasiyana amene kwa iwo akuona kuti akhoza kuzathandizano kupezesa ntchito anthu ochuluka. Pachuma pompo palinso mafakitole amene akuona ngati azizapanga zinthu kuchokera ku zinthu zochokera ku ulimi umene tinawo tikupanga malaimo muno pa Chingerezi imene amati agro processing industries. Mwina mwachitsanzo ndikungoganiza akuona ngati kumwanza kuti mwina tiyikeko fakitole yopanga ka juice kuchokera ku manachesi amene amalimidwa kumeneko choncho mosiyanasiyana. Chachiwiri muli nkhani ya kupezera ntchito anthu akunena kuti chaka choyamba adzapezesa ntchito anthu okwana 1 million. I think imene inaliponso mbuyo pa miyezi 12 kuti miyezi 12 1 million jobs. So seza kuti mwina ikamatha zaka 5 ikhozo zapitirira 5 million nanga sikwinako ndeti zizi kanachulukaso ntchito zofana the economy zakhati yamba kukhazikika ene. Palinso pepa imene mwina pa Chingerezi tikumati district based investment imene akuona ngati zinthu zinosopano tizipititse ma district mmene momwe mukhale investment apatse mphamvu zakuthekera kuti ayendetse zachuma ndiye mukhalenso mafactories imenemo ma mega farm timanena adza komanso adidi ma small cities mwina kukhale mizinda ting'ono kumenekonso kulidza akuti development fund 100 billion imene iziperekedwa pa district kuti azipangire chitukuko. Imene ni nkhani ya kupezesa ntchito anthu. Yachitatu ndi kufananitsa pakati pa amuna akazi osauka ndi olemera kuti aliyense dziko lino akhale nawo akudya nawo ndithu chuma cha dziko lino. Ndi apa kunena kuti theka maudindo onse amboma awopita kwa amuna, theka ena opita kwa azimayi 50-50. Mabusiness amene ali oti aini ake ndi achizimayi adzatukulidwa amene omwe padera adzayesetsa kuti alembe aphunzitsi ambiri masukulu ndi cholinga choti ana akwaniridwe ndi maphunziro abwino onse. Masukulu monso adzayesetsa kuti ndondomeko yoti ana aziphunzira pa ma intaneti ipite patsogolo kwambiri. Azaperekanso malipiro abwino kwa anthu ogwira ntchito mzipatala komanso nkhani ya zipatala zayesetsa kuti madera amene muli zipatalamo aziyendetsa kwambiri wokha nkhani za chipatalacho kuphazikizapo ndondomeko ya zachuma imene amati decentralization. Chachinayi ndi nkhani ya mwina tinene kuti kuyesetsa kuti dzikoli liziyenda mwachilungamo pa Chingerezi ngati accountability. Kodi zizayenda bwanji ndi nkhani yothesa katangale ndi wani akunena kuti adzachotsa lamulo loti amutsogoleri asamazengedwe mlandu ali pa udindo komanso azayesetsa kuti nkhani zoyitana kapena zopanga kuti anthu agule kwa ndani malonda makamaka malonda aboma adzayesetsa kuti zimenezozo zikhale pa intaneti kwambiri osati zizidzera mapepala monga amene zili pano mwina pofuna kuchepetsa kuti katangale achepe. Komanso azayesetsa kuti maminista akamayika maminista contract imene akapatsayo ndiyo kuti azikana kuti ukwanitse izi ndi izi ngati sukwanitsa ndiye kuti weyo minister wako watani wathera pompo performance based imene akuti contract. Muli nkhani ya za nyumba ndi kukweza mizinda mmenemo mukuoneka kuti akutafuna zambise unduna wapadera umene akutchula kuti social housing umene akuganiza kuti uzamanga nyumba zokwana 1 million muzaka 5.
zimene mwina kuzakhala kwa pakati pa ogwirana manja pakati pa boma ndi makampani a private komanso zina ndalama zina kuti azatenga ku pension funds. Ndenso muli kwinako ndi yomaliza ndainena kale komanso ikuoneka pa yokha ya decentralization and local empowerment imene ndi district investment ya 100 billion izi. So mwachidule muli zinthu zimenezo komano muli zina zoti zapompopompo zina zakutenga ngati muli za 4500 subsidy zimene zikuoneka kuti za short term zina zikuyambike pompano komano zina ndiye ndi zimene ndikunena kuti mwina zotenga nthawi. Mwachidule ndi imene ndayionera ine manifesto imene. Chabwino, ndathokoza kwambiri wanangwa. Mwadzuka bwanji Felix Njawala? Mwadzuka bwanji Felix Njawala? Mukundimva Felix Njawala? Tipemphe kuti nyamata wathu engineer abwere atithandize ndithu kuti ameniwa tikwanitse ndithu kwamva bwino lino. Ayi ndithu tikudikira Felix Njawala pa line ipa. Wanangwa ndi mene waonera ndithu manifesto ya UTM ndi mene zinthu zilili pakadali pano ukuona kuti ndizogwira ndithu mfundo izi zimene akufotokozazi kuzichita kuno ku Malawi komanso kusintha zinthu mmene akufotokozera muli ndalama atu ndimaona mmene umafotokoza muja komanso kuchiwerenga chi document zikuoneka kuti achita kuyika kuti okay nyumba zimene tikumangazi tikuyika ndalama zakuti ndipo ndalama izi tikuzitenga kwakuti ku madera tikuyika ndalama izi 100 billion zotukula izi ndipo tikuzitengawo. Do you think this manifesto is realistic and doable? Ndinene pano kuti ndi manifesto imene mwina amayang'ana pompopompo komanso kutsogolo mmene nanenera muzeti komano tikayang'ana zinthu zambiri. I think tingotitsindike pano kuti manifesto ya UTM ndi manifesto monga mmene achita manifesto ambirimbiri ndimaona ngati chimene chakulapo ono ku Malawi kuno tsopano kunali kupikisana anthu kuti kodi amene alembe chinthu choti chikope anthu kwambiri ndi chani komano chimene chidzachitike kutsogoloko sichikudziwika nanga si mwina anthu aona kuti nzotheka tikatengera ndi kumene tichokera kuti mukhoza kulemba chinthu chabwino kwambiri kenako ndikupeza kuti osakwaniritsa komano nanga si dzilibe mlandu kuti mwina ndikanakapanda kukwaniritsa ndeta akumangani mwina tikanakhala ndi malamulo ngati apadera ngati amene komano panopa mwina mlandu wake ndoti anthu mwina akuvotereni kapena asakuvotereni muchisankho china. So mwina anthu ambiri amba kuganiza kuti ineyo zimene zichitike after 5 years zidzadziwika konko ndeti khozo ongolemba zina mwina zotheka kukwaniritsa komano zambiri zimene ndizovutirapo mavuto ake pamenepo bwanji. Okay, chabwino. Njawala ukhanga tabwera tipitira pamenepo mavuto ake ndasunga mawu amenewo. Okay, mwadzuka bwanji olemekezeka Felix Njawala? Palaini pa ndithu alipo. Izi ndi zamanja izi. Mavuto ake unalekeza pamenepo tati mavuto ake mukuti ndi otani? Mavuto alipo ndi akuti mwina manifesto ikuoneka kuti ikuganiza kuti chuma okay ndiyosiyana mmene zinthu zilili pa ground pa nkhani ya chuma komanso nkhani ya ndale. Mene yayenderamo ikungoona ngati kuti chuma chimayenda mwa straight komanso nkhani za ndale ndizophweka kwambiri ngati kuti ukhoza ongofika pa mpando padza ndikuyamba kuti ine ndikhoza ndenapo chimodzimodzi ndiya akuoneka ngati afika mini mutimva ine ndikukumvani ko basi.
Chabwino tayamika kwambasi kuti mukutimva ndikukhulupirira kuti zimene afotokozaso Wanangwa chafulumira mwazimva. Yeah, ndazimva ndithu kwambiri. Mwadzuka bwanji? Tadzuka bwino kaya zathu kumeneko. Tadzuka bwino. Congratulations. It was a colorful event, very organized. Thank you. Mwakhazikitsa ndithu manifesto yanu timakamba apa kuti taona kuyambira page yoyamba mpaka yomaliza 138 pages. Yes, 138 pages. Ngati chipani cha UTM. Yes. Mukayiunika manifesto yanu mmene mumauza Malawi mukuona kuti ndizotheka mutha kuzikwaniritsa zimene mwafotokozera mtundu wa Malawi. Zikoma kwambiri leya. Choyamba ndithokoze chifukwa cho ndibweretsa program imeneyi. A booklet yonseyo asachite ulesi atenge nthawi ndithu ndikudziwa kuti ndi mabizi anthu ndizovutirapo komano yalongosola bwino kwambiri. Zinthu zonsezi zakambidwa zindizotheka. One, anthu ayang'ani kuti zimene zitheka bwanji. Choyambirira pakufunika pakhale boma labwino. Boma labwino limene lili lolongosoka machitidwe yake azinthu. Ndi mfundo zakalongosoleredwe kabomako zilimonso mmene mumu kuti lingalongosoledwe bwanji bomalo. Chachiwiri, issue yaikulu imene anthu ambiri amayang'ana ndi finance kuti zimene zikukambidwazi zitheka motani. Akayiwerenga bwinobwino manifesto apeza kuti tili ndi models angapo financing mene tingachitire finance ma projects onsewa kapena ma programs onsewa. Ndiye kuti kumapeto kwake anthu aona kuti zinthu izidi ndizotani ndizotheka. Ndiye kuti nkhani yomanena kuti izizi nzosatheka kapena izizi ndizotheka zinazi nzotheka zinazi ayi nkhani imeneyo singakhaleponso chifukwa mayankho onsewa aperekedwa kale. Mwina mwachidule pafunso lanu longonena kuti kodi ndizotheka ndinena kuti ndizotheka. Ndiye mwinano pakhoza mabwera mafunso ena kuti kodi ndizotheka bwanji. Pamenepo ndiye ndikhozanu kulongosolera bwinobwino kuti Malawi amvetsetse kuti zinthu izizi ndizotheka. Leya tikamakhala m'Malawi muno ndikumavutika kapena osamatukuka sikuti nchifukwa chonena kuti tilibe zoti tikulira koma chifukwa chokuti sitimayang'ana patali anthu timayang'ana pafupi kwambiri. Maganizidwe athu oyang'ana pafupi ndi amene atipangitsa tikhale mmene tililimu kufika tsiku la lero. Nchifukwa chake ifeyo mukayiona manifesto imeneyi tikunena kuti the third revolution. Tikufuna kuti tinalandira ufulu odzilamulira tokha, tinalandira ufulu wa zipani zambiri, panono tikhale ndi ufulu wa zachuma, economic emancipation. Ndi zimene tikukamba lero. Nde mukayiwerenga ndithu document yonseyi mupeza kuti muli ndondomeko zonse. Munthu akafunsa kuti ananga izi zatheka bwanji yankho lake nso lilimo. Izi zatheka bwanji yankho lake nso lilimo. Nde mwina ndinganene motero mwachidule poyankha funso lanu. Unikira ndithu manifesto bwino lino komanso mene amayankhulira mtsogoleri wa chipani chimenechi amenenso ali presidential candidate Adalitsoka Bambe anafotokoza kuti bungwe la MRA lotolera misonkho kumene Malawi timadalira kwambiri kuti ndalama zathu zachitukuko komanso zochitira zinthu zina ndi zina zimachokera ku bungwe la MRA limatolera pafupifupi 4 trillion kwacha pachaka. Koma tikaphatikizira zonse zimene mukuzitchula 100 billion 2 billion kuziphatikizira zikupitirira 2 trillion ndalama zimene dziko lino limatha kukwanitsa kutolera pachaka. Inu ndalama zinazi muli ndi maplan okuti zichokera kuti? Zikoma kwambiri. Nifake ndakamba ndithu kuti ndondomeko zonse zilipo. Muli financing model yoyamba yodalira msonkho imene akunena kuti ndalama zochokera ku treasury, right? Ndiye muli ndalama zina za pension. Leya tili ndi ndalama Malawi muno mwina Malawi ambiri sadziwa zimangokhala nkumangotha mphamvu ndalama zija palibe chimene zimachita. Panopo it's over apakatipa inali about 5 trillion. Ndalama zoti zingokhala pension fund. Moyang'ana umuona kuti pamenepo takamba za kugwiritsa ntchito ndalama zimenezo ma investment amenewo. Then pachino diaspora dziko fund imene
anthu ali kunjaku amalawi ambirimbiri amafuna atachita invest ku Malawi kuno komano amasowa ma project oti ayikemo ndalama zawo ali ndi ndalama zambiri zikungokhala ndi nawo tabweretseranso kuti ifeyo ngati boma la UTM takubweretserani kuti ife tidzipanga izi tipanga za tourism tipanga za mining tabwerani bwera nazo ni ndalama zanuzo tiyike mmene momo tikachoka pamenepo tsopano mukayang'ana mmene ndondomeko izizi zayikidwira muyang'anenso kwambiri kunena kuti msonkho sukutoleredwa ochuluka chifukwa chokuti anthu olipira msonkho ndi ochepa chifukwa kuti amene akupanga ndalama mdziko muno ndi anthu ochepa muona kuti tayikamonso ndondomeko zina zokuti anthu ambiri abwerenso papuyo opanga ndalama cholinga nokuti tikhale ndi ochuluka opereka msonkho mupeza kuti chifukwa choti anthu opereka msonkho so achuluka tiyambanso kutolera msonkho ambiri panopo chifukwa choti mabizinesi ambiri sakuyenda ndifake msonkho tikutolera ochepa koma tikakonza chuma ichichi kuti no chuma chikuyenda bwino anthu akupanga ndalama zokwanira ndikuti even msonkho uchi ukwera chifukwa chokuti no anthu akupanga return ambiri zimenezi zithandizira kuti ndalama so zikhale zochuluka kusapanga tu ndalama zambiri kuyeya ndifukwa choti mabizinesi sakuyenda mwachitsanzo anthu amene amayitanitsa katundu kunja panopo akanika kuyitanitsa katundu kunja ndikuti zotanthauza kuti production ndiyochepa chifukwa kuti production ndiyochepa ndikuti so even MRI potolera msonkho ikutolera msonkho ochepa ndikuti ikatero ndikuti msonkho uja ukhala otani otsika so nkhani yonse ikugomera poyambirira tikakonza chumachi tikakonza chuma 1 2 tikachita create ntchito zina zambiri chifukwa cha ma projects amene titayambe ku mining uku ku mega farms kuja ntchito zimene zijazo zikabwera ku tourism kuja anthu amene ajanso akhala kuonjezera ku msonkho tipeza kuti msonkho wathu tsopano wakweranso kusiyana ndi mmene ulili pakadali pano so si msonkho wokha umene tikudalira tikudalira msonkho komanso iyiso imene tikunayo kuti private partnerships panopo ilipo private partnership koma simaoneka bwinobwino kuti kodi zikuyenda bwanji pali anthu ambiri amalawi amafuna atakhala kuti nawonso akhale ndi chuma tamanga hotel kumangochi kugwiritsa ntchito ndalama za boma tikuyika pa stock exchange anthu ndikuti pamene pajagula ma shares ndalama zimene ndikuti zimene tinalowetsa ngati tinamanga hotel ija ndi 70 billion ndiku 70 billion ija tikhala kuti tatulutsa pamene paja mwinanso ndiyo pitirirapo tikatero imene janso tukachita investiso mu project ena so ma financing model alimo onsewa ndikunenawo zili mbuku momwemo chongofunika anthu aziwerenge akawerenga aone kuti kuti tsano Malawi timavutikiraje chabwino anayankhula pa Wanangwa kuti zikuoneka kuti manifestos tikaziunikira bwinobwino kuziona sikuti zikusiyana kwambiri nkhani yake ndiyomweyi ya migodi inu mwakamba za migodi 10 enanso abwera nkhani yake akamba ya migodi yomweyo malo ake a migodi omwewo akutchulidwawo kumpoto pakati pa chakukasiya uku kukambidwa kuneno migodi yake ikuoneka kuti yomweyo nkhani za ulimi zimene zikukambidwa ma mega farms zomwezo inuyo ku UTM uko mukuona kuti muchita bwanji zosiyana ndi anthu ena chifukwa mfundozi zikuoneka kuti ndi zofanana zikungosiyana mmene zatembenuzidwira Leya ndifuna nditsutse mawu onena kuti manifestos zikufanana sizikufanana zikanakhala zikufanana bwezi kumbuyo koseku zimene talemba ifezi zitachitika chifukwa zipani zinazi zakhala zikulamulira kumbuyo koma zimene zozo sizidachitike usonyeza kuti sangakwanitse kuzipanga chimene chimapangitsa kuti asakwanitse kuzipanga ndi chani mwachitsanzo ndikupatseni nkhani ya migodi Malawi muno ilipo chimene chikukanikira kuti kodi migodi iyambe kugwira ntchito vuto ndi chani mupeza kuti vuto akudikira anthu ena ake akunja abwere adzayike ndalama mu migodi mmenemu ayambe kupanga mgodiwo pamene eno ife tunena kuti todalira anthu ena kubwera zimene zomwe zikutichedwetsa 500 billion tiyike apo tionetsetse kuti chaka chino tatsekula migodi kugwiritsa ntchito ndalama zathu zimene zitaziyika apo poso tikatsekula migodi imene ijayo titenga migodi imene ija yayamba kugwira ntchito tikuyichita float pa stock market Amalawi guleno ma shares migodi mucha ukhale mgodiyo wa Malawi osati wa boma koma wa Malawi boma likhala ndi nayonso shareholding yawo ma shares awo mmenemo komano ndalama zitiyike kuti ino ifeyo tichite finance ma project ino chimene chimachitika migodiyo imakhalapo
koma chimene chimavuta ndichonena kuti munthu achite invest timati greenfield project yoti ikuyamba kumene imakhala amayang'ana ma risk, amayang'ana zinthu zambiri. Now chifukwa cha zinthu zimezi ife tukanga tuchita no de-risk, tikatero ifeyo ngati government tapanga ma assessment zonse taona zabwinobwino tikuchita invest tikupanga mine, anthu ifeyo taona kuti mine ija ikugwira ntchito, ma exports aja ayamba kumapita, tayamba kupanga zinthu zija, ndiye kuti anthu aona kuti umadziwa m'Malawi aona kuti apa pali phindu apa, tikatero nayenso akuchita invest mmene mucha tikuchita recoup ndalama zija zikupita kwina. That's the model imene tikuyuza kumene koko ndi kusiyanitsatu ndi ma manifesto ena, because alibe financing model. Angonena kuti tidzalimbikitsa za migodi, adzalimbikitsa bwanji? Alephera kulimbikitsa zaka 5 zapitazi, alephera kulimbikitsa zaka mwina ena analimo mboma mu zaka 20 sanalimbikitsa. The problem is financing. So ife tayika ma financing model ndi pamene tupali nkhani ndi pamene popo kusiyana kwake leya ndi kumene koko tikamati zathu zinzoteka chifukwa choti taona kuti mavuto ake ndi chani. Kuti tourism akamati tourism si kupita patsogolo, vuto ndi chani? Timadikira munthu wina akabwera adzamange hotelo, akamanga hotel ndi akatero ayambe kuchita operate. Ifeyo ngati government tichite invest misewu yabwino tikamange kumeneko, mahotelo abwino tikamange kumeneko, kaya kufuna kuyitanitsa nyama zina zibwere mdziko muno tipange, tikatero ndimeje jambogwira ntchito jambopanga ndalama Amalawi chinthu ndi chimene wanangwa ndi manifesto idi ndiyokoma komano sichikusanthauza kuti zonsezo zimene momo zingachitike pompano andi muli zina zimene sizingathekenso. Likanakhala kuti boma limayendetsedwa ndi anthu a business okhaokha kapena anthu amene mwina ali ndi utsogoleri wa ufumu yoncho ndikanati zizinzotheka, komano boma limene lidzalowe ndi UTM muli anthu andale. Mene ndimadzira anthu andale pakali pano kuti tipite ku UTM kuti enti zinena zona kuli kale anthu amene wakuzimva kuti ndi ojiya ndi eni ake UTM yo. Anthu amenewo ndi amene amazafuna patsogolo akhale ndi magawo akuluakulu kumaboma kuchimene chikutivuta kumalawi kuno akunena zona kuti tili nazo zothekera kaya ma resources. Chikutivuta kuno kwambiri ndi ndale, kwambiri ndi dyera. Sindikukhulupirira kuti kodi dyera ku UTM kwakalichotsa motani chifukwa kuli anthu andale oti takhala nawonso mzipani zina, kuli anthu ambiri oti akuchokera ku zipani zina, ngakhala president awo a UTM akuchokera ku graduate aku Democratic Progressive Party kumene anali Reserve Bank governor. Mdziko muno akanena kuti migodi tizasegula tili ndi 500 billion, dziko litanena kale kuti chaka choyamba pa 16 September tingoyerekeza kuti UTM yavoteredwa. Kodi ndalama zoti azikayika ku 500 billion ku 100 trillion ku akazitenga kuti chifukwa dziko munomu wani tax yosuti zangokwera pa 17 September sizingatheke. Komanso muli chingongole chachikulu chimene chikwana 18 trillion chimene tikuyenera tizibweza. Ngongole ina ndiyoti even a president awo akudziwa kuti adatenga nawo ngongole zimenezo. So tikamanena kuti tili ndalama tili ndi ngongoleso zoti tizibweza ndalamazo sitingangozipanga generate lero ndi lero. Kwauza zona Amalawi ndi zona. Nkhani ya migodi sukuti migodi ambiri chabwino model yawo ndi yabwino ndizoona, komanso tu migodi imafuna magesi. Migodi imafuna magesi athu sanafike potanga pange support migodi yochuluka because migodi imafuna magesi ambiri. Nawo migodi yopanga rani ndi ma generator singakupangireni chuma. Mapeto ake pa Chingerezi zambiri zimabwera ku ndi capital flight tizangopezeka kuti tangopengapo burden yalemeretsa anthu ochepa. Chimene chimavuta kundale munkhani za ndale zimakhala zophweka kuzinena lero komano mawa olo zimene zikunenedwa za ma contract ama ministers nzokayikitsa kwambiri. For anthu amene ali kumeko ali ndi mistake akuluakulu. Mawa tingerekeza kuti pa 16 September adalisoka bambe alowa ndingopereka chitsanzo mukudziwa chimene chimachitika ku Malawi mukhozo kapeza kuti pa 18 September akubwera mafumu akuluakulu achilomwe kuti adaganiza zoti ndina patron amulako. Chitsanzo chabe remember anda amapita kumeneko mwa ulemu wawo iwo akaona ngati andi ulemu nawonso kuvomera andi ne patron chiyambi choyamba osokoneza zichipambira pati papepo. So tinene zoona kuti sizophweka pokhapokha tatitsimikizira kuti kwawoko anthu ake ndiosinthika motani chifukwa anthu ambiri amene tikatiwadziwa kuti ena anali kale zipani zina
komanso nkhani yachiraya sindikayikira kuti chimene chikuwayipikisa anthu kuima nji namalimbikira kuti kapena angoganiza kuti thandiza malayi muno akazapezeka otero timwina tidzaona koma pakali pano sindikukhulupirira. mwamumvatu Wanangwa Anjawala? Wanangwa ndamumva. That is the reason why UTM is here. Chifukwa cha maissues amene akunena kumbuyo kutaona akuti kuli anthu osinthika bwanji ku UTM uko kusiyana ndi anthu andala amene tikuwadziwa kale ochuluka kulankhula koma kuchita pa ground mwina amachita mochepa. Zikomo kwambiri. Lea choyambirira akamba kuti ndale anthu andale ine ndikukhulupirira kuti pofika tsiku la lero anthu mwina akhoza no kumayamba kuiona UTM kuti ndi chipani chosiyana. Yes, we may have ma members ena mwina amene akhalapo muzipani zina zoona zimenezo komanso tiziyang'ana notsopano chipanicho mmene chikupangira zinthu zake and mmene tayendera ifeyo dzaka izizi ndikukhulupirira kuti anthu akhoza kuona kuti I think chipani ichi nchosiyana. Ndikupatsani chitsanzo choyamba number 1 mmene timapanga chisankho cha 2020 mtsogoleri wathu anali vice president and Chakwera anali MP komano chifukwa choti Malawi adachita demand kuti tipange alliance for the sake of the country kuti no tichotse DPP nthawi imeneyoyo ifeyo tinayankhulana ndi mtsogoleri wathu tonse ndikukhala kuti Malawi akuti muzichepese and that tells you kuti philosophy yathu ya ku UTM because that time anali ndi kuthekera kuti akanawina chisankho komano tinanena kuti okay poti Malawi akutero tinavomereza so mukhoza kuona kuti element yajera palibepo. Secondly, mmene mtsogoleri wathu adamwalira anthu ambiri anapangidwa promise ma positions in government after the death of our leader koma anthu anapanga decline kuti zimenezozo ifeyo sitikufuna chifukwa choti zimene chamupha mtsogoleri wathu sitikudziwa so sitingangovomera kuti basi tikagwira ntchito tikulandire ntchito zimenezo pamene no ife tili ndi nkhawa kuti kodi chimene chachitika ndi chani. At the same time tinachita kuti basi ife tachokamo mu mgwirizano chifukwa choti sitikudziwa kuti kodi mtsogoleri wathu zayenda bwanji. Zimene zizi ziwaonetsera Malawi kuti kuti mu philosophy yathu mulibe nkhani yajera akamba nkhani ya magetsi ndi chifukwa ndanena kuti tatiye tiwerengeni manifesto yonseyo because pali ndithu ndime imene ikukamba za mphamvu exactly mmene wanenera Wanangwa kuti zonsezi zichitike pakufunika magetsi ndi kuli page iso imene so yayambaso ndi statement exactly imene wanena Wanangwa kunena kuti zonsezi tuzitheke zikufunika magetsi. Now dziko lopanda magetsi achita ulemba mwangati nthabwala choncho kunena kuti sitingakweze dzikoli ndi nkhuni koma tikuyenera kukweza dzikoli ndi magetsi okwanira. Ndi mukawerenga page imene muona mmene no tingadzakwezere mphamvu za magetsi mayankho akenso ndithu ali momwemo. Then anadzayankhula Wanangwa nkhani ya ngongole kuti even a president awo ngongole zinaziso akuzidziwa pamene ponso anachita bwino kuyankhula zimenezo. Wanangwa go back to history mukaone when Dr. Kabambe anakhala Reserve Bank governor mukaone kuti period yawo kunatengedwa ndalama zingati because imene amachoka Dr. Kabambe ngati governor wa Reserve Bank kapena inoti imene amachoka boma la DPP kunali ngongole ili pa 4 trillion panopo ngongole ili pa 21 trillion boma ilili in 5 years atenga ngongole pafupifupi 17 trillion imene atenga kuchokera 2020 kufika panopo so inde ngongolezo zinalipo koma it was 4 trillion and muyang'ane no period imene a president anakhala kuti kunatengedwa ndalama zingati kunatengedwa only 800 billion kwacha period yawo yonse and it was for projects so akudziwa president anga chimene akukamba and ngongolezo diti nazo that's why ananena statement yokuti munthu amene akukhala president so ndi ngongole imene ilipo pakadali pano ndekuti ngati inu amalawi atakuvoterani pa 16 pano ndekuti mukayipeza 19 trillion imeneyi not so, 19 it's not 19 there panopo ili pa 21 trillion koma imeneyo ndi imene ili yooneka besides that ili ngongole 1 trillion
imene ili yakuma petroleum companies ndalama zofuna kuwapatsa ndi patino ma project amene angoperekedwa ma 20% sanalipiridwe ndi ma trillion ambiri mbiri. Olemekezeka Felix Njawala, ngongole zonsezi zimene mukuzitchula apa amalawi atati akuvoterani pa 16 September pano, mukutanthauza kuti mutha kuzakwaniritsa ngati boma la UTM kumapanga service ngongole zimenezi, ukunso mukuchita zitukuko za ma trillion izi mukuzifotokoza manifesto yanuyi? Leya, the only solution ngongole number 1 pali njira ziwiri. Njira yoyamba makambirana nawo ngongole akukhululukireni. Ngati sanga kukhululukireni poti zimatengera kuti yo avomereze kuti akukhululukirani kapena ayi, mukuyenera kuapempha kuti muchite restructure debt imeneyo. Kupanga restructure debt apapa zakanika kuti apange restructure debt chifukwa chonena kuti anthu okubwerekaniso ngongole aja amayang'ana mapolisi amene mukugwiritsa ntchito, monetary policy yanu, fiscal policy yanu, exchange rate policy yanu, zonsezi amaziyang'ana asanapange approve. Zili ngati kupita ku banki kuti ineyo ndili ndi ngongole 200,000 kwacha, now ndikulephera kulipira ngongole ija bwinobwino chifukwa choti ndalama zanga zomwe ndikupeza sizikukwanira kuti ndizilipira, ndiye a banki aja mumakhala nawo pansi nkwauza kuti ineyo kumalipira 10,000 pa mwezi zikundivuta, bwanji mundichepetsere ndizilipira 5 kukhala ndi kuthekera kuti tikhala tikutani tikupereka, because tikatero ndi kuti tizichepetserano mavuto amene tikumakhala nawo, because interest yokha amene chani ngongole imene tikumapereka pa chaka ndi ambiri yokuti ndi mmene nozachulukira ngongole izizi panopo olokuti tilole kuti awawa apitirize ndi kuti basi dziko linatheratu. So ndifake a president ananena kuti munthu amene akupambana pa 16 September amalawi tikupempheni muyang'ane bwinobwino, because kupanda kusankha bwino ndi mavuto amene alipowa anthu sakwanitsa kwakonza. And izizi ndizoona Leya, ifeyo ngati UTM tsogoleri wathu nkhani ya zachumayi akuidziwa, because wakhalapo budget director, wakhalapo governor wa reserve bank, ndiye tikamakamba izizi ndondomeko zake ndi zimene zozo zimene zikuyenera kuchitika. Komanso chifukwa cha chimenecho nchifukwa tikunena kuti tionjeze production cholinga tizikhala ndi ndalama zambiri tibwenze ngongole. Chifukwa ngongole zinazi ndi zakunja za $dollars, nawo ngati singathe kukhala ndi $dollars ambiri zizitivuta kubweza ngongolezi chifukwa chonena kuti $dollars amene tikupanga ndi $dollars ochepa. Mapeto ake tiyamba kupanga default ngongole, tikamba kupanga default ngongole ndi mavuto akulunso kwambiri amenewo. So boma lokhalo lingakwanise ndilira UTM uli ndikhale nda Malawi kumvetsetsa imene ife tikuyankhula. Tathokoza kwambiri Felix Njawala. Ndi mmene ukuonera manifesto yawoyi ndi mmene akufotokozera mwina ili ndi impact yotani pamene tikuyandikira kuchisankho pa 16 September pano takhala ndi masiku 20 chakuti kuti Malawi aponye voti. Manifesto imene ili ndi impact yotani? Tikozondera kuti ndi mmene tikuchokera mundale, chifukwa zambiri pandale zimatengera mmene zinthu zayendera mbuyomu, komanso kuyang'ana kutsogolo mwinaso tione kuti kodi history yathu ndiyotani. Ndinali napo I think sikuno kwa ndimwina pa platform ina koma times konkuno kuti chimene chikuvuta kwambiri chaka chino chisankho ichichi ndichakuti zimene zachitika mzaka 5 zimene tikuchokera mu zaka zimene kuti boma limene lilowe mboma linabwera ndi fundo zakupsya kwambiri, fundo zimene anthu akaziona amaona kuti izizi ndiye kuti Malawi apita patsogolo. Komano kufika tsiku la lero ndichachidziwikire kuti zambiri zimene zidalonjedwa mmene sizinatheke. Nawo chifukwa choti sizinatheke, ineyo ndikuona kuti panopa anthu kukhulupirira kwambiri manifesto ndiona ngati chisankho ichi nkhani imeneyo ndiyovuta. Chifukwa kuti mupite kwa anthu mukawaziti koma ife ndiosinthika, ngakhale kuti ukuzalephereka ife ndiosinthika, ndiona ngati pakhala povuta kwambiri kukhulupirira anthu nkhani za manifesto. Mwina ndi nkhani yongoti anthu azigulisebe mmene angazigulitsiremo. Pali vutonso lalikulu kuti Malawi kuno nkhani ya ndale sitikusuntha, sitikukula, tikukhala ngati kuti demokrasi yathu yayimabe mu zigawo
ndi mitundu ngakhale ni akandale onso akumalimbikitsa kwambiri zinthu ngati zimenezo za zigawo mwina UTM osakupanga komano ena ambiri akulimbikitsa kwambiri zigawo kumalimbikitsanso mitundu zimene zikusokoneza kuti tikhozo makhani ma manifesto komano mwina anthu akungoyang'ana kuti kodi wakwathu ni ndani kapena wachigawo chakwathu ndi ndani, so ndizovuta komano papo phera panga mwina ndimafuna akabwera ano anjawalawa ndaonamo fundo imene akunena kuti iwo ayesetsa kuti kukhale nkhani ya subsidy and subsidy ameneyo akumuyika pa 4,500 thumba la fertilizer ndikhulupirira kuti imene ilimo ndimafuna ndithu mwina adzangosole akabweranso kuti kodi izi nzotukula dziko zingatukule dziko bwanji kuti thumba limene lili pa ka 100 chakuti 1000 basi amalawi ambirimbiri alilipirire munthu akaligule pa 4,500 ndalama zinazo zoti apange subsidize zichokera kuti komanso izi zingapindulira dziko motani amalawi kuti tizikhala tikupanga subsidize imene ili consumption mamoti tiziganiza za production imene amanena idza kuti anthu mwina tichite bwino tipeze forex fa ndiona ngati izi ndiye kulimbikitsa consumption zinthu zimene zabwezeretsa kwambiri malawi uno nkhani za chuma oti mangolimbikira consumption zinthu zimene sizikuthandiza subsidy nimaona ngati waoneka mu zaka zambiri zikuti sakutithandiza. IMF imene yabwerayi ndi nkhani yokhuzana ndi confidence imene amalawi akhoza kukhala nayo pa manifesto imeneyi ndi impact imene ilipo pamene tikuyandikira chisankho cha pa 16 September lapano. Zikoma kwambiri leya komanso wanangu wanangu ali ndi wanzeru amene yofunika ayambe ndale kutsogoloko ndikuona kuti ali ndi nzeru zambiri kwa basi. That's the problem imene tili nayo ku Malawi kuno. Anthu anzeru ambiri mmaopa kupanga ndale. Mapeto ake mmasiya anthu okuti alibe nzeru ndi kumapanga ndale. Mapeto ake muzidandaula. Mwaona pamenepo. Ndofunika anthu anzeru ambiri chonde tabwerani ku UTM mujoinane ndi anzanu anzeru kunoko. Igwire ntchito ziyendetse. All right, no. Komano to answer your questions, wanangwa choyambirira issue ya subsidy. Subsidy ndiyo salakwika. Subsidy ilipo even maiko olemera kwambiri ngati America amapanga subsidy. Problem ilipo kwathu kuno ndiyo kuti subsidy ija imagwiritsidwa ntchito molakwika and si imapindulira dziko. Koma tikuyenera kuti subsidy yo ipindulire dziko iwonjeze production. Osati subsidy ibwere cholinga anthu ena akadzingopanga ndalama. Panopo subsidy ilipo imakhala ngati ka cash cow ka anthu ena ake amene amapeza ndalama pa subsidy program ija. Koma subsidy program ili ndiye mukawerengano mu document yathu muona kuti kodi chifata kambamo zimene akamba wanangu kuti subsidy program payo kasinga thandize koma subsidy program ikuyenera kupangidwa motere ndetabweretsano ndondomeko zamene subsidy program ingathandize kuonjezera production ya chakudya mdziko mwathu muno. Ndiye mwina pa page imeneyo akawerenga akapeza kuti ndondomeko zilipo zimene zikuyenera kutsatidwa kuti subsidy program ije isakhale ngati yoononga koma ikhale ngati yoonjezera kuti yonjezere ku production ya mdziko. Then anena kuti IMF ikamabwera ndi ndondomeko zimene zimabwera ndi IMF amakhala kuti akukupatsani inuyo ngati ma guidelines kuti izi chimene chimavuta panoponso tisanene mobisi akukamba nkhani ya alignment ya exchange rate. I'll tell you one thing. Mwina chimene cha Malawi chidziwe lero ineyo masters yanga imene ndimapanga research yanga inali nkhani yokhudzana ndi exchange rate effects of devaluation. So mene ndimapanga research napeza ndina kuti ndimapanga research devaluation imene inazachitika nthawi ya Mai Joyce Banda. Napeza kuti devaluation masala ndiye minute kuti mumalizitse ndiyese kupanga mwansanga. Ndi napeza kunena kuti akamapanga tikati devaluation ndimakhala kuti ndalama yomukuigwetsa ndinu imakhala kuti ndalama ija yakwa kale mwachitsanzo panopo ku banki ili 1751
right? Koma pa black market exchange rate is 3,800. Now when you look at that disparity, mtozonena kuti zikuchitika ifa yoti ma market forces ndi amene akuchita determine exchange rate. Zikutanthauza kuti no exchange rate ina ili ukuku it's artificial. So mukamati devalue the currency. Panopo production ili yonse imene ikuchitika mdziko muno sakugwiritsa ntchito 1,751. Even sopo wanima kuti adzikhala 1,000 kwacha because my ingredients onse amene akulowa msopo mucha akugwiritsa ntchito exchange rate ya 3,800 because a business zimene amapanga zokuti samayang'ana exchange rate ya ku bank olatagula ndalama zija ku bank kumano amayang'ana replacement value kuti kodi ineyo katundu wangayo nditatire lero ndifuna kuti nditenge makwachawa ndizanitse katundu ina mwansanga ndipeza ka rate ya bwanji ndamagwiritsa ntchito rate manager popanga pricing yawo. So exchange rate alignment chimene chikuvuta nchokuti tikati devaluation sitikutanthauza kuti devaluation ikuyenera kuti ichoke pa 1,751 ikafike pa 3,800. No, ikuyenera ifike pamene pa rate yonena kuti ichita pull uyu wa 380 azibwerera noyeyo nkumaona kuti zake zisakwanitsa kugulitsa ifo kuti ukuli ndalama zonena kuti munthu akazipeza pa exchange rate yabwino. Black market ija ifike ponena kuti ikhale yotsika kuposa ku bank. Zimenezo zidachitika akabambe ali governor wa Reserve Bank 2019-2020 black market inali yotsika kuposana ndi ku bank. Chifukwa chani? Exchange rate inali pamalo poyenerera. So IMF ije kamata alignment devaluation sikutanthauza kuti ndikuti akunena kuti niyo mugwetse ndalama koma akutanthauza kuti ndalama yanuyo pamene ilipo si pamene ili poyenerera. So sikuti mukanena kuti tikupanga align ndekuti mupanga devalue ndi mapeto ache ndikuti ndalama yanuyo ije basi mwaithesa mphamvu. Ndalama yanuyo imakhala kuti yathakale mphamvu inuyo no mukuwumirira kuyika pamalo pamene sikuyenera kukhala. Katundu akuzotsika mtengo mwachitsanzo mutayika pa official rate exchange rate fatino ma dollars aja muli nawo ku banki and rate ilipo yabwino mupeza kuti nima uja watsika wayamba kufika 800 kwacha kena ku 700 kwacha. Chifukwa chani? Uyu pali confidence level nawo yonena kuti ineyo ndikagulitsa ndikapeza ndalama zija ku banki ndiyitanitsa katundu wanga abwera. Lero kupanga apply kuti akulipirire a banki ma imports ano ma raw materials. Ndikuona kuti nthawi apa olemekezeka Njawala yatithera nkhani ya nthawi yambiri zimafunika kufotokoza ndithu molingana ndi nthawiyo munamvapo za elevator proposal eti inde ndakumvani ndipendandale ndiye Anjawala mwina ati sanamalize ndi nkhani ina ya kumvako ululu chifukwa Malawi anagwiranso nkhani imene yokuti muzamvako ululu pang'ono kenako zinthu ndithu zizakhala bwino. Tinaona kuti pa manifesto launch yanu panapezekanso mkazi wa yemwe anali mtsogoleri wa chipani chimenechi cha UTM Mary Chilima. Mwina munaona kofunikira bwanji kuti iwowa apezeke pa kukhazikitsa kwa manifesto imeneyi komanso value imene ndithu ali nayo pa manifesto imeneyi ndiyotani? Zikomo kwambiri. Sitingakambe za UTM osakamba za malemu Dr. Ndikukupasani a minute nde muigwiritse ntchito bwino minute imeneyi. Zikomo kwambiri. Sitingakambe za UTM osakamba za malemu Dr. Saulos Klaus Chilima. Mukayang'ana mfundo zambiri zili manifesto mmenemu ndi zimene amanena Chilima zija mfundo za UTM. So tinaona kuti nkofunikira kwambiri kuti Madam Mary Chilima akhalepo chifukwa chonena kuti zimene tikukambazi ndi zimene amuna wawo amakhulupirira ndi maloto amene ife tikufunitsitsa kuti akwaniritsidwe kuti no legacy ya malemu a Chilima ipitirire. So kunali kofunikira kwambiri ndi kubwera kwawo kwathandiza kwambiri kwambiri taonanso even anthu ena akumanena kuti Madam anabwera basi ifenso tikavotera UTM yomweyo. So zili ndi impact yaikulu kwambiri pa political landscape. Nkhani ya ululu imene mwakamba leya ananena kunena kuti mboma mutikuyenera kuti anthu tidzamve ululu not Amalawi adzamva kukoma koma anthu ogwira ntchito mboma mukufuna kuti dziko liyende bwino. Anthu ndiye kuti nduna president samadzangoyenda maulendo opanda ntchito. Zinthu zina zikuyenera zachepetsedwa. Panopo minister amalandira 2,000 liters ya fuel pa mwezi. Akuyenera kuchepetsa. Mwina ampatse 500 liters. Chifukwa chani? Chifukwa chonena kuti anthu tili pa mavuto. Singamakhale moyo wantambasale pamene tili pa mavuto. So amafuna kuchita emphasize point yonena kuti anthu oyendetsa boma
president nduna zake tonse tikuyenera kuti tidzaone kuti ifeyo ndiyo kuyambirira kumanga lamba pamene osati amalawi adzamange lamba pamene anthu mbomamo akudya mapwepupwepu ayi maulendo osadziwika bwino pa airport paja nduna zina zimafika pamene paja kungotenga chikwama china chazovala kukweraso ndege ina kumapita forex akuononga ndalama malawansi ndi zina zotero. Felix Njawala chifukwa chokhala nafe mu programu yathu ya lero yakulinji. Ndathokoza kwambiri leya komanso Wanangwa chifukwa cha kuunikira kwanu. Zikomo kwambiri. Wanangwa mawu omaliza 30 seconds. No, ineyo ndathokoze kwambiri Anjawala chifukwa chobwera komanso kulongosola zina ndi zina zimene ifeyo timaona kuti ndizotsamwitsa kapena ndizokayikitsa ndiye alongosola kwambiri ndingowalimbikitsa kuti kumapeto kwanena fundo yofunikira imene ineyo ndimayikambakamba imene yoti ena akudya mapwepupwepu pakati pa umphawi ngati zizoona ndipo atchula kuti akulandira 2000 liters mafuta mwina nduna panopa akufuna idzakhale 500 iya 500 chikhozo